Хас биирдии киһи олорон ааспыт олоҕо кэрэ кэпсээннээх, сэргэх сэһэннээх. Киһи кэрэмэһэ салайааччы бастыҥа диэн аатынан тахсыбыт кинигэ РСФСР үбүн салаатын туйгуна өр сылларга Таатта улууһугар үп салаатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Дария Гаврильевна Коркина сырдык кирэһигэр ананна. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Бэриниилээх үлэһит, сатабыллаах салайааччы, киһи киэнэ кэрэмэһэ Дария Гаврильевна Коркина олоҕун 30 сылын үп систиэмэтигэр анаабыта. Учуутала Иван Егорович Ноговицын ыйан биэрбит суолун таба тайанан, Саккырыыр, Ньурба, Сунтаар, Таатта улуустарыгар нолуок инспекторынан, ыстаарсай экономиһынан, сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Финансистар буоллаҕына ынырык кытаанахпыт холобур биһиги. Биһиттэн требование наһаа күүтэллэр. Олох биир хокуобайы уонна бу хаччыны хайдах үллэһиллибитин, хайдах ороскуоттанарын бары кини бары финансистар оннук дьаһайар этибит. Холобур, эдьиий Даш туох Дарья Гаврильевна буоллаҕына как финансист оройуон гиэнэн бас билэр буоллаҕа дии. Аны бу оройуоҥҥа бэриллибит хаччы хайдах барарын туһунан кини отчуот оҥорор. Ол отчуота Минфиҥҥэ киириэхтээх. Онон кини наһаа строгай Бэйэтин бу уһун сылга үлэлээбит киһи уопутуран үрдэх требовательнай этэ. Олох улахан оскуолатын ааһарбар тирэх буолбут учууталым диэн улуус баһылыга Георгий Артемьев бэлиэтээн ахтан ааспыт. Дарья Гаврильевна үлэлиир кэмигэр сыл аайы ордор үптэн тыыран, Ытык Күөлгэ саҥа авиапорт, спорт саала, библиотека дьиэтэ дьэндэспиттэрэ. Таас оскуола кылаата түспүтэ. Дьыала туһугар дьиҥ-чахчы көрүүлээх үлэһит, дьаһалта кэлэктиип тэбэр сүрэҕэ этэ. Оны таһаамай сүбэтэ диэн туох этэ кини дьону иһиттен. Кини эйиэхэ биирдэ эмит кэлэрди. Биһи куруук ыксыыбыт, куруук солото суох буолабыт. Но килиэни хайаан даҕаны истиэхтээххин кини эйиэхэ биирдэ эрэ кэлиэн сөп үйэтигэр диир. Оччоҕуна эн былаана оннук өйдөбүл хаалан хаалар диэн. Ол иһин былаан хас биирдии киһиэхэ бириэмэ биэрэн олорон истиэххэ наада диэн. Ити этиитин мин олох төбөбөр хатаан испитим. Онно билигин да туһанабын. Соҕотох бэйэтэ күн бүгүн уонунан ыччаттаах ытык эбэ. Кини сырдык аатыгар кийиитэ, сиэннэрэ, чугас дьоно таһааттарбыт кинигэлэрэ, таптал, сүгүрүйүү, киэн туттуу бэлиэтэ. Бастаан кини киниэхэ кийиит буоларбар кини тугу үлэлиирин да билбэт эбиппин, оказывается. Онто аһаҥа ти подругам да кэпсээтэ, уонна поня да кэпсээн истэн бараммын, все-таки бил наһаа улахан хотун быһыылаах дии анаабат да этим, дьиҥинэн. Онтон дьэ исигэр ити билигин кэнникиҥҥэ дылы билбэппин, просто үлэлиир-үлэлиир эбитисси да эбитиссэй. Онтон ити кинигэбитин таһаарарбытар Артемьев Георгий Михайлович ахтыытын ааҕан баран, Попов Николай Ефимович ахтыытын ааҕан баран, биһиэбэби кырдьыктааҕын үлэлээбит кэмигэр бу улууска таас бу объекта туталларыгар улахан да сүҥкэн үлэни үлэлээбит эбит диэн хабыс саҥа дьиҥнээхтик биллибит ааҕаммыт. Мин оҕо сааһым туга бартанаар эбэбэр буолбута. Эбэбин кытта олорбутум. Көмөлөһөөччү оҥостор этэ. Сүбэ-аба хайаан киниттэн үбэлэһэн хайаан элбэххэ үөрэппитэ. Оскуоланы бүтэриэхпэр диэри наар киниэхэ сылдьыбыта. Студенныыр ылларбар эмиэ наар эбээм аттыгар дьиир. Эбээм мин аттыбар дьиир дьиир курдук. Көрдүк эти диэхпин баарабын. Олох эбээбитинэн киэн туттабыт. Дьоҕус да буоллар бэрт баай ис хоһоонноох тупсаҕай көстүүлээх кинигэ Дарья Гаврильевна олоҕун суолугар көрсүбүт ытыктыыр дьонун түмтэ, истиҥ эйгэни олохтоото. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.